Western Sumi Baptist Agukoho, Kukakulu aro Chakroma Angami Christian duijon laga remarkable relationship honor kuri kena aro Platinum Jubilee commemorate kuri kena 1947 to 2022 laga. Etu kuri kena Western Sumi Baptist Agukoho, Kukakulu pra CBCC dining hall banai di kena aji dedicate kurishe CBCC Mission Center Medziphema de. Aibi etu laga details hobo. First of all, thank you, mohan Hornbill TV ke join kuri dia karne. WSBAK aro Chakroma Baptist Church Council laga duijon laga relationship kinika hoina iman jur ahi kena aji apni khan pra etu ghor ekta banai dia laga opor te hoile bi etu relationship la aro ki nimite ki laga etu concept loi kena apni khan bi etu building tu banai dise. Okay. Thank you, Hornbill TV. Aji enika bhal homoi dia karne Ishwar ke dhanyabad aro ama Hornbill TV ke dhanyabad di ase. Western Sumi migrated to this our area in starting by 1911 pra ahise. Hoile bi etu khan kiman ahise, sob Christian nohoi kena, animist hoi kena ahisile. Hoile bi 1928 pra Christianity lobo lage koi kena start pra sur hoise, Christian bosti bosti sob Christian hoi jaise. Hoile bi etu time te ama khan tu kun logo milibo, mil kena thakibo? Kile mane in those days ama khan tu khali 11 villages hi thakise the Western Sema area te. Itu pura, on the same again, Kohima elaka, Mokokchung elaka, enika kuri kena thakise. Itu karne ama khan tu nai, dusra kun ke bisaribo, ama Chakroma khan ke bisaribo lagi kena, ama Chakroma aro Western Sumi mili kena ahise, 1929 pra enika ama khan mili kena ahise, 29 pra. Aro starting with 1932 pra Western Sumi pra the Chakroma Annual Conference host kurise. Aro until 1947, ama khan seven times Chakroma Baptist Annual Conference ama khan host kuri kena ama khan eki logote enika ahise. Isor morom pra ama Western Sumi khan bi kunba Bible graduate manu ulai jaise. 1943, 44 te Jorhat Bible College pra graduate hoi kena ahi kena etu ama Sumi khan kotha kuri kena, eneka ama khan bi ama Sema nije ke cholabo lagibo koi kena eneka kotha kura time te aro Britishers khan bi etu nije nije jat alag alag jaga te bisari lobi eneka koi kena thaka pra 1947, either it should be in January, annual conference, Chakroma annual conference, ama Juikhu village te host kura time te, ama Sumi khan pra eneka, ama khan bi eneka alag hobo koi kena, ama Chakroma brothers khan ke koisile, takhan pra ekdam khushi pra blessing di kena, ama khan 1947, August 8 to 10 pra ami Western Sumi conference first session kuri kena, loi kena 1922 te ama khan Platinum Jubilee celebration kurise. Itu Platinum Jubilee celebration te, ami in commemorations of Platinum Jubilee, at the same time, in recollecting our all good relationship in the past, ama khan kiba ekta ama Chakroma khan logote kam kuribo lagibo, enika ama khan Isor pra ama khan ke bhabna dise. Itu loi kena ama ES sahab logote request kurisile, tai bi ekdam khushi pra acha koi kena, aro ama khan Platinum Jubilee te Chakroma Baptist Church Choir invite kurisile. Takhan 130 manu ahi kena tate gana gai dise, aro ama khan small pledge takhan ke dise in commemorations of our Platinum Jubilee. Ama khan kiba olop apna khan jaga te kuribo de koi kena takhan ke request disile, takhan pra khushi pra di kena ama khan logote itu dining hall, Chakroma Baptist Church Council dining hall banabole dise. Isor morom pra ama khan itu banabo parise, khushi ase koi kena itu janai di ase. Thank you so much. Thank you. Itya apni duijon laga relationship tu kinika hoina ahise, itu details pra koi dise. To apni khan nimite bi itya dining hall itu banai dia laga khushi opor apni bi ekta duita koi dibi. Thank you, Hornbill TV, Hornbill TV. Ami khan sir history to ekdom bhal bhal koi dise, itu upor te ami eku kobole nai, kintu sir koa nishina ami khan itu history thakia karne 11th December 2022 takhan Platinum Jubilee te ami khan ke mati anisina ami khan itu relationship to build up hoi kena ami khan itu ghor to dining hall to banabo parise. Ami khan ekdom need thakela ekta takhan banai dia bishi khushi ase. Ami khan bi unexpressable kiba ekta thanks bi ase ami khan sir, WSBA ke khan ke bi. Etu aji ami khan eneka relationship build up howa ami khan CBCC, we have 41 churches. Ami khan council te itu ase, itu council la member khan bi, takhan ke bi thanks di ase, aru itu relationship to, itu platform to ekta alag para ami khan itu relationship build up hoi ase. Itu ami khan future te bi, itu para bi olop bishi bhal hoi jabo. Itu relationship to aru bi bishi bhal hobo lage koi kena mon te bi itu akha kuri ase. Aru ami khan aji itu din to ami khan karne ekdom dangor din ase koi na itu bi janai di ase. Aru thank you for giving me this privilege.